Bisa tidak? Ini nggak tajam kayak gini. Langsung aja. Langsung. Nih. Ini. Pak, tolong Pak. Butuh bantuan. Itu ditarik gini ya, jangan digunting gini, enak digunting, tak tarik aja sini mana ini tadi kan bapak tarik sedikit mau. Ini loh kak, tarik sini. Itu ada selotipnya. Nah, tarik terus. Mama. Terus kuat tenaga. Nggak bisa. Nah, nggak apa-apa rusak kan kakinya. Enggak bantuin aja. Ini kan kertasnya lengket sekali. Plastik Pak. Kertas yang itu stempelnya itu yang lengket sekali. Wow, coba mama lihat. Oh, ini bungkusnya mana? Coba kak dibuka. Kita ada kayak resletingnya itu lebih kuning. Kita tarik ke belakang. Wow, Wah. bagus ya. Ada kuda poninya. Pasang coba. Coba lihat. Wow, ada kuda poninya. Ininya. Ini buat telinga ya? Oh, buat Buat bentuk telinganya. coba dipakai. Gajah buat hidung. Nggak ada lah. Nggak ada. Dia nanti nggak bisa nafas kalau hidungnya ditutup. Yo. Ayo, ini Ini nanti dijual potong. coba dipakai. Nah, ini kebalik nih. Kebalik tuh. Coba dipakai kak. Ini jadi kuda poni nanti. Kebalik. Kendor sekali kak. Itu kebalik. Kalian bisa nggak? Coba. Tadinya dikendorin ya, dikencengin. Mana? Dikendorin. Papa. Bisa sih. Wah ini bisa dikencengin apa? Ini makan bagus.